Pamirsa, tim panureksa Kasanga Festival warsa 2026 nureksain ogoh-ogoh STT saking 67 banjar ring Kecamatan Denpasar Timur tanggal 23 Februari. Ring pamarginnyane 16 ogoh-ogoh terbaik saking kecamatan sajebag Kota Denpasar pacang kasudi antuk masolah ring parade ogoh-ogoh ring Catur Muka Denpasar. Panureksan warsane mangkin ngunggahang petitis Jala Sidi Suwita, sane maunteng ngajiang toya antuk kasukertan. Petitis punika dados dasar utama para yowana ring sajeroning ngaryanin ogoh-ogohipun. Silih tunggil panureksan ring Kasanga Festival Kota Denpasar, Dokter Komang Indra Wirawan, sane ketah kasengguh Komang Gases, sane maosang panureksan kamargiang anutin cumpu saking para yowana Kota Denpasar. Manut dane, pahan utama sane katureksain inggih punika ideoplastis. Luire ide, konsep, gagasan ring sajeroning ngembasang karya, para yowana mangda ngresepang cerita, sumber, miwah literatur sane dados dasar reriptan ogoh-ogohe. Wusan ideoplastis wau ngranjing ring aspek psikoplastis. Sakadi wentuk, anatomi, warna, rancang wangun, kreativitas kantos bahan sane kanggen. Komang Gases nugesang, pet prade ideoplastis miwah psikoplastis masikian, majanten, ogoh-ogoh pacang madue kaserasian, harmonisasi, tur tetuek sane dalem. Sistem panureksan kapah dados sawatara persentase, raris katah wilangannyane dados nilai panguntat. Indik persaingan, dane narkayang kompetensi warsane mangkin ageng pisan. Nyabran warsa para pamilet sayan nglimbak tur mainovasi, napi malih lakaran sane kaanggen dangan kapanggih. Panureksan mastikayang sajeroning pamargin panureksan mamargi objektif nenten kaberpihakan, raris 16 ogoh-ogoh sane lolos, majanten sane sampun anutin prasarat sane sampun kacumpuin. Nah, ketika ideoplastisnya sudah jelas, otomatis psikoplastisnya punika, bentuk, rancang bangun, anatomi, warna, dan sebagainya punika menjadi dia satu kesatuan, sehingga akan memiliki sebuah nilai makna yang sangat luar biasa. Sehingga nika akan ada keserasian, harmonisasi. Nah, ketika nika tidak diperhatikan dengan baik dan benar, tentunya akan berdampak kepada penilaian. Ada 25%, ada 30%, ada 20%, ada 25% lagi ke dibagi, sehingga itu akan menjadi total sebagai sebuah penilaian yang mutlak. Prediksi sangat ketat sekali pastinya, karena setiap tahun kan mereka belajar, belajar terus, habis itu bahan semuanya punika sangat mudah didapatkan, otomatis niki sangat ketat sekali. Nah, dewan juri tinggi yang pastikan tidak tebang pilih. Kita akan memberikan sebuah penilaian berdasarkan atas kesepakatan yang sudah kita sepakati. Lianan punika, silih tunggil pamilet saking Banjar Pagan Tengah nglintangin perancang ogoh-ogoh, Putu Ari Asmirta sareng Ketua STT Wiralaga Pagan Tengah, Auldi Dwi Pramana, maosang ogoh-ogoh sane mamurda Mapak Toya, sampun kakaryanin daweg bulan Desember antuk magotong royong, sane anutin petitis sane kacumpuin, dane ngaptiang sida ngranjing ring 16 besar. Untuk pengerjaannya niki kita mengambil dari jam sore sampai malam hari sama seluruh pemuda di banjar. Yang tambahkan untuk dari bahan ke ada besi, bambu, terus kawat juga, kertas, kornis, clay. Untuk zaman sekarang biasanya banyak pakai clay. Terus dan yang ramah lingkungan lah, gitu. Indike sakadi inucap taler kawedarang Ketua STT Mascita Buana Kayumas Kaja, I Gede Bagus Suatnyana Putra, sareng arsitek Gede Yowana Ariwangsa, ring sajeroning ngamiletin Kasanga Festival, taler anggen sarin pamargi, yadiastun saingannyane ketat pisan, paiketan dane pracaya, ogoh-ogoh karyanipun sida sareng ring parade ring Catur Muka Denpasar. Berjudul Gambang Tukad. Dari Gambang Tukad niki kami ambil dari kisah tahun ini, di mana banyaknya banjir dan banyaknya banjir di Jakarta dan di Bali pun juga sekarang banjir. Dan untuk itu kami menggarap ogoh-ogoh ini dari segi niskalanya, di mana makhluk halus, salah satunya gamang, marah terhadap kekotorannya tukad, sungai, dan laut saat ini. Bahan-bahan nika dari bahan alami ya, dari rotan, bambu, dan juga bahan-bahan bekas seperti kardus, nika. Ramah lingkungan. Winata miwah Gung Kompiang, Bali TV.